faoi dhian glasáil. Sin a bharan siad ar anis. Gabh nó éonar faoi anna meile. Ar waithil héana dúirt siad. Tá plúcha ort agus faibanna bruncacha. Is fear é? Ní cuimhin an tam nóir nach raibh faibanna sláinte gom, ach roimh seo, bhí mé roinnt le ban eile ar feadh tamil, agus cé go raibh si bhfuil beag cuifioch dar mis. Ba chuideachta í. Bhí pís a craca goin. Ach go tháinig an teall mBeire isteach caiith siad mé a leith le siú. Is tócha gur leis céil má tán an tam seo. É féin ba chúis le héil leith le siú a tharla dom roimh seo. Tuaisim gachrúd an mhain sin. An clán go léir na glórtha go léir. Ach ní hiad lom cíal ar bé a dhéanamh as. Agus tá inneog sin rómheog. Agus an seo ar an 3 uair lear, ní féidir le rud ar bé gáil. Fágtar bricfásta ar maidin, lón tróna, agus an dinéir san airnán. Agus ní ath nófá din ar bé agus an deistis cosanta orthú. Ní mistal am a chuideachta héin, ach tá 3 mhí de seo déanta go manis, agus gan umra ar bit ar ghearra ag teach leis. Ar a laid nar tháinig mo mháthair a cuairta go mósigh sé. Tá sí héin faoi bhagart ag an vírus. I rannta go leor chun an éar ná rá. Ba is an rud ba bhagaí me héalóg héin á riamh agus nis. Ní hi gléithí teach chúmsa mar is mise an bhagart is mó na saolsa. Ní an gaiire, ach ní cloiseach den ar bith mé. Agus cad is fiú le sin. Nuair atá tú faoi dhian glasáil tá an tam go mac na bhéana ar de héal. Tá mise 7 mbliana is tríocha inis. Agus an rud a bábhrí a tharla dom á riamh. Níor tharla sé go fóill. Tá mé súla sin go fóill. Agus is dócha nach nóing é dá dar lóg sé do mós mo bór amach. Beidir go seo anis sé, an vírus seo. Búlan an dochtúir isteach go an gach lá. Ní féidir é sin a lochtú. Tá mé ceappa go muineann sé le féin chusant na servísin is mó am a thuairimsach. Tá sé rud beagóg an dochtúir, ach dhéanaing é cabé. Sílim go scanraí mé barneacht. Tá sé iontach cuiteach lom. Slóchan ar chóir a bheith ag spuca as i gcónaí. Sí an bhanaltra a bhí in istíoga gom tróna. Ar lorg cóirthíb tinis. Ní le riam é. Níor smaoinnig mé ar riamh ribhe. Ach, is fada fuamanna na sráide níos mó ná rud ar bith eile. Ba chummal ribhe seo. Mar bhí go leor daoine thart orm le mór de Harrington a rudí saolta sin. Na rudí gearrthéalach sin nach bhág an lorg ar bit ort go dtí nachhfuil siad a go éile.
agus na héin fada uam na héin ach go háirithe an snog brac. Bhí péir a taobh mu de theach mo bháthair nó bhí mé ag fás a níos. Bhí siad marafach mar éin. Chonig mé ceann amhánacha ag marú cuilim ar an tráid lá. Bhí agla agus orm agam dí ag an am céine. Hiag mé é sin. Marachtáil sa saoil seo, caiithí tú bheith crua. San áid seo, sin an clú atá armsa, mar bheith snog brac anam. Cruthigh mé héin é le blianta beaga an nuas. Ach an machnamh seo. Caiithig mé alúchála dhéanamh ar ma héal. Nó, or an féin fiú chun an éan á rá. Bhíon lom chloride mar seo, sa tail seo. Ní bhaid mé faoi dhíon glasáil i gcónaí. Agus bair am go le rais le pobal na háite seo. Tá siad á rá go marthaigh sé seo suas go 6 mhí. Ba gach rud athraithe an mhuitheann sin. Rion gach rud go tapaíos dig an seo. Ba ordóir gobarach dain. Agus bair am trid a dhéanamh le mo áite chin túán. Tá baríocht am a caitiú go an áite na mar seo. Caiithig mé rud óir a rial. Déiting saoil an gná ina rial. Dúirtar am a gcónaí go gcaithig mé seans a bhairt an gná heil. Beidir gur cuairt am seans a bhairt ó ina híor seo. An aibbe tán. Níor bhuail mé le duine riamh ó bhain seans as an gná héil sin agus a tháinig sláán as. Feicim na haigeanna ceann céine is dig an seo blian ina dhéag bliana. Ach an tóirí. Siad a bhairt ar Tá tideal agus ihreacha ar gach rud agus ar gach duine. Bheadh sé deachar orm a cruthú go diglam ma héile cheann tú a bheith me go nághaine. Bhí scéim luas scuilte fógartha le déanaí. Cholíonn mé an crítéir, ach níor thuis mé an táirseach. Scéim a bheith é sin. Bhí gach táirseach rud beag as mo líon i gcónaí. Tá go leor am a gom go fóil le scilúir a thógáil. Tá mé sé cliste go leor le rud óir a thógáil. Fuck shit. Cé leis bhfuil mé cait? Buin an dalach dubh de bhúla le a hol. Ní le a cur a géal. Níach mé sé rud ar bith uair ó álam. Níor álam mé rud ar bith uair. Ó bhí mé mo dhéagóir. Nuair a dála mé chuna spúcailí a bheala le mo cuid súl. Agus pís a beag den crackin. Sin é. Sin a dhéanamh mé. Níor cael mé go fóil é. Déanamh mé mé héin á le bhú don doctúr óg sin ar maidin. Dó I bhach orm héin. Agus beidir go meabhaling is deach I labba seo a hinne sé. Bhearthach sé sin thar an táirseach mé. Cóir lena go le mo hol. Tá is agam. Ach tá cead agam mo bhringláid héin bheith agam.